Upozorenje. Ovaj klip sadrži psovke i sadržaj koji nije za ljude slabog srca i mlađih od 18 godina. Savetuje se diskrecija gledalaca. Sad kad je Seljana otišla, možemo da nastavimo sa klipom. Čujte i počujte, Metroidvania imaju novog kralja. Steam Early Access je eksplodirao sa izlaskom ove igre. Koji Igarashi je ostao bez trona. Hasta la vista, usta ga vista, hasta la blista. Nijedna igra neće moći ni da liže znojeva muda u ovoj fenomenalnoj igri jer nikada neće postojati bolja Metroidvania od Dead Cells. Pa šta je Dead Cells, pitate se? Dead Cells je roguelite Metroidvania koja jebeno sve radi kako treba. Igru počinjete kao organizam koji zaposeda oklop i krećete u pustolovine kroz nasumično generisane mape gde kosite i krčite gomile bilo čega što vam stoji na putu. Ništa što se pomera neće biti pošteđeno, pokosit ćete jebeno sve što postoji u ovoj igri. Na početku nemate ništa sem mača i štita koji možete da pokupite i vaša avantura počinje. Skok ovde, udarac tamo and you're dead. Ništa, idemo iz početka. Kako ubijate neprijatelje, dobijete zlato, recepte za novu opremu i magije i ćelije koje koristite za upgrade vašeg lika. And you're dead. Nije klasičan upgrade, jer ćete uvek imati 100 HP-a i osnovnu jačinu oružja i magije na početku svakog rana, ali sa ćelijama, kad naiđete na posebnog vendora, možete da upgradeujete te recepte i time otključate oružje da se češće pojavljuje na mapama, a i da možda ispadne kao random oružje na početku igre. And you're dead! Pored primarnog mača imate i sekundarni slot, gde možete da stavite razne magije i luk, odnosno samostral. Jedna vrlo interesantna magija je Ice Blast i izgleda kao magija od Sub-Zeroa iz filma Mortal Kombat Annihilation. Mortal Kombat Annihilation. Kakva priča, kakav scenario, kakvi specijalni efekti. Mother, you're alive. Too bad you will die. Now I've seen everything. Remek delo. Nego, skrenuh sa teme, gde sam stao... A da, you're dead. Napad i alternativni napad su podržani od strane još 2 slota gde možete da ubacite zamke, bombe i razna druga pomagala koje ćete usput nalaziti. I poslednji slot je rezervisan za artefakt koji vam poboljšava neke statistike ili vam daje dodatnu municiju i ostali interesantni efekti koji su nasumični i you're dead. Neprijatelji su raznoliki i interesantni, teški ali i fair. U odbrani najbolji prijatelj vam je dodge roll i štit ako igrate defanzivnije. Nijednom nećete kukati kako vas igra ubila, nego ćete grditi sebe što niste uspeli da izbegnete tako očigledan napad. U svakom slučaju, you're fucking dead. Kompletno vraćanje na početak vas neće nervirati, jer svakim novim prelaskom imate osjećaj da ste savladali igru više nego prošli put. I to je dobar osjećaj. Igra vas kroz permanentne nagrade motiviše da nastavite dalje, da ubijete jebenog bossa i da mu uzmete moć kako biste mogli da sensualno trljate statue da vas teleportuju u skrivene sobe. And you're dead! Igra je kompletno zarazna i tokom pisanja ove degustacije sigurno su ubacili još nešto u igru jer bukvalno svaki dan ima neki novi content patch. Još od FTL-a nisam igrao ovoliko zaraznu igru. Igra je jebeno remek delo. Iako je u Early Accessu igra izgleda vrlo kompletno uz par problema sa performansama koji su se nedavno pojavili. Ukoliko već niste, obavezno, makar probajte igru, wink wink nudge nudge, garantujemo da će vam se dopasti, a onda je i kupite. Ovakve developere treba podržati jer za relativno nisku cenu igre nude ogromnu količinu sadržaja, inovativnosti, a ponajviše zabave, što se ne može reći za većinu AAA developera i izdavača danas.
Toliko od mene za ovu degustaciju. Vidimo se u sledećoj epizodi i pozdrav! Deca smo dobili još u maju i ja sam svima govorio kako igra jebeno dobra i niko me nije slušao i sad svi skaču u bandwagon i misle da su face. E pa mi smo igrali Dead Cells pre nego što je bilo cool, tako da ha, svi hejteri ha!